tema jaoks see auto Extreme tehtegi. Kuulka tunne on küll sellepärast, et ega teist nii sõgadat inimest nagu Veljo on, et üks päev küsib, kus ta varjud on, teine päev ei on meeles, et on viilipaarid, kuhu kuski auto on ära topitud ja neid ei ole küljes. No, see on normaalne Veljo. Aga tuleb kohale ja sõidab katsuda, kui peab. Väike vesi või? Lükkame meetri tagasi, vaatame üle. On puhas vesi. Ei, ma saan aru, aga lükkame, kas te tuleb teil jahutussüsteemist või tuleb kondensina, see on küsimus. Jah. Liquid test pay. Natuke palju tuleb, jah? Järg sai jää. Tulli. Vaadake üle. No tule. Suht arva või Veljo auto tuleb lisaks juba. Nii-öelda lükatava. No parem see siin täna ja nüüd ja stardialas kui kuskil poolemaa peale homme. No mis teha? Hea, et finaal ei olnud. Siin on uuesti kevadel kokku pandud asi ja nüüd tuleb siis otsid üles, mis lekib ilmselt. Ma juba tean, mis on. Kis meil sõita on? Uus katse! No vaatame, kas nüüd lekib ka veel. Naljakas küll, aga sademeid viskas siin. Ja no käigukast oli täiega piiras. Ja, päris kindlasti. See oli väga halb. Päris kindlasti. Käigukast lendas õhkures. Mootor käis täitsa tühja. Piiras. Aga arvan, et jah, see oli... Stenner ta spoolis hästi ja nüüd ei spoolinud üldse. Mega läbi libisemine. See on raisk. No libises niimoodi, et... See lohises niimoodi. Kohe oli mootoris. Või mootor piiras. Ei, no see käis tükke. Ma seisin summuti ees natukene. Hakkas nutma natuke. Sellest, et mul oleks kaju, et tehnika katki läks, aga... Ööga saate korda enneks. Ai, seal on tublid poisid, hakkavad nüüd möllama. Need, kes selle kokku panid. Mina ei tea midagi. Seal ta tapi minu. Ma olen juba teinud enda kasti. Ei, mis see enda kasti. Mis seal ikka on? See ilmselt mingi väike pauk ei käinud praegu, sest ta sõitis piires nii palju, et seal ei pruugi enda kast katki olla enam. Aga noh, nii see käib. Naljaks oli see, et boksis tegi transbreigi testi ja see spoolis niimoodi nagu mõte. Ja tegelikult see, kui praegu tagantjärgi hakata mõtlema, siis ta spooliski selle turbiini pooleks. Ja see praegu siin kajastus lihtsalt. Ainulaadne võimalus. Doktor Drag. Isiklikult. Et see mees, et kui käigukasti ära lõhud, siis käigukast võetakse kohe siin samas võistul laiali. On see Rootsis, on see Soomes, on see Eestis, vahet pole. Ma saan aru, sa teed seda hobi korras. Jah. Mulle meeldib see põlend õli lõhn. Vaata see poja sisse ka. Siin on millegi pärast kirjutatud Simmi Tihkmanne. Minu kaugelt sugulane. Kaugelt sugulane. Rootsis ka kiirendab millegi. Amerikast. Ühesõnaga, jutu point oli see, et kui sa Eestis lõhud ära oma kiirendusauto, siis igast boksist leiab abi.
Tahtsid mulle valgust näidata? Me ikka valgustame siin. Tegemist on Veljo käigukastiga ja kui te nägite seda pauku, siis Veljo tegelikult sai vist selle õlisahmaka näkku endale. Aga jumal tänatud, täitsa terve. Õnneks. Pealaest ajala tallani täiesti terve, tõmbas kustuti kalati. Jaa. Aga miks sa tõmbasid? Sest et munad hakkasid praadima nii kumaks. Jah, tegemist oli käigukasti Simmer lendas minema ja käigukast on kiirendusspordis ja kiirendusautol põhimõtteliselt juhi jalgade juures ja see pauk käis, siis ma tegelikult sama tema nahas ei tahaks olla, aga sellepärast peavad olema kiivril klaasid kinni. Ja. Kustutussüsteemid ja hea reaktsioon ja nüüd on siis doktor Track teeb käigukasti korda ja loodame, et kui me homme seda videot jätkame, siis see Hyundai, ei see Mustang on jälle rajal. Muul, jah. Top miul. Huawei. Või see oli Hyundai. Peale, au sõna. Laati keeru teist video ongi. See lõi ka selle samamoodi välja. Raigo, mul on jänu. Aga nüüd tuli nagu Tõnis tahtis. Tavas, et kui Tõnisel on jänu, siis see lõpeb halvasti. Algus ta ütles mulle algus niimoodi, et ma tegin talle, ütlesin, ma panin pool barri sulle ainult, kas ma olen nagu laps või. Nüüd ma panin talle 1,5 barri ja vaatame nüüd. Mis asja 1,5? 1,5 panin nüüd. See oleneb, mis kubatori mees on. Kui ta on näiteks 5 liitrin, siis 1,5 on väga palju. Aga kui ta on 0,3 liitrine, nagu ta on see Ford, siis... Ei, no 0,5 ei läinud detoneerima. Mul on kahe liitrine. No, siis... Vabalt hengatav. Poisid, ärge tehke. Äkki tuleb... Väga hea, lööd on raibe. Ma vilvin kõik ülesse, kui nii lõpuks lähed see plekki, et see on olge bluusi peale. Klubber sisse läheb. Tule teiselt poole. Kas sa vilvis lihtsalt Soomes või Rootsis, kui sa panid kaamera bussi usagile vilvima, kui sina läksid magama, sõitma pidid ja jätsid ka GoPro filmima, terve üü otsa. Seal sa pead kaadrit. Nii, ja tegelikult, kui siit nüüd vaadata, sa näed selle puksi ka ära, kui hapud on. No puks on veits sinine, aga see ei ole nüüd mingi väga teema. Kui tal karvasid välja, see ei ole. Uskumatu, aga täiesti töötab, nii et ma loodan, et raja peal ka hästi sõidab. Tegime siin selle nitroga spoolimise testi, see oli edukas, nüüd teeme teise veel. Andres sai Tallinnast eile, meil seal kontoris käis, tõi Lõdviku ära, natuke hea klient. Klientil oli murega ja öösel kedagi ju kontoris pole, tegime kaugelt ukse lahti. Andres käis võts riiulist. Lõdviku pani koju, täna hommiku siia uus külge ja kõik töötab. Selles mõttes Bemmiga on nüüd korras. Bemm läheb nüüd teisele ajasõidule kohe. Ja vaatame, kas puigile sai nüüd nitrotüüs läbi puuritud veel suuremaks. Vaatame, kui kiiresti see spoolib. Aa, enam ei ole puikreis. Vaata seda aru, see kümneid aastat tegelesid Veljo ja puigiga, siis muutus see hundaks, aga ta ise tahab olla Mustangi mees. Ja kurrat seda jõuab seda sammu pidada nagu. Et vaata nüüd seda nina, vaata. Vähe segadus ajab. Vähe sellest, et sul nina meenutab hundaid, vaata siia taha. Mille pori tiib see on siin? Nii, vaata veel siia. Mille taga tulete, ta on need Mustang või? Ei ole ju. Aga no pole hullu, see mõttes, et igal ühel on õigus oma autot nimetada nii nagu taab. Pea seda auto ei solvuks. Kuule, aga teeme testi või? Vaad käima ja? No aga siis vaatame, kuidas puulib.
see on uskumatu. Spoolib üles küll. Päris suur turbo on, aga noh, saab hakkama. Kõik kuradi race-tuni softi mehed panevad indeksisse. Aga selle sa võid reguleerida ise gaasipedaali ka rääb. Jah. Selle ausa saad omale. Jah, see läheb... Muidu läheb lõhki, aga ma leidsin selle koha üles, kus me ka enne finishid selle joone, nagu selle lahti lasmine. Alati ühe koha peal on. Jah, see indeksi sõitmine on niuke asi. Ei saa alati manna põhjakaasiga lõpuni. Aga nüüd läheme vaatame. Hoiame Illimaril ka. Läks vähe paljuks. Sama probleem nagu eile. Üritasime rahvast platsuta päämalt. No läks nii. See on motosporti üks osa. Mis ma näen siin? Mis ma näen? BMW tõmbas oma esimese varju lahti. Kuidas oli tunne? Jaa, väga hea. Töötas? Jah, alguses on aru vaata, kui täiskaasiga tõmmad lahti. Võtad maha, tikku kaasi maha lased, siis saad aru, et pidurdab. Ei, tegelikult sa saad varem ka, aga talle tuleb see nii kaua see viivis, kui ta lõpuks ennast avab nagu. Okei. Ja muidugi on see ka, et see varje on raske auto vaata, siis see üks väike varje ei tee... Aga paremine pidame ikka. Ei tee niukest imet, aga muidugi jääb. Jah, palju... Ja kui peaks külgi ette minema, siis sa saad tõmmata lahti ja ta tõmbab auto otseks tagasi. Palju stressi vabavalt igal juhul pidama. Kuidas varju panek läheb? Oled ära harjutanud juba? Alga ja värk. Alga ja värk või? Aga siia ma olen lahti tulnud ilusti, jah? Jah, siia ma olen veel lahti tulnud. Aga pidurdas ka? Jah, väga hästi. Nüüd sa maigu suhunud ainult varju pidurdama. Tegelikult on mugavam, jah, see tunned, kuidas sa ei pea pidurit tallama nii kõvasti. Jah, säästab pidurit. Ja auto on hästi stabiilne sellel hetkel. Ma ei tea, et muidugi selle tuulega, mis ta teeb, aga... Ei, mõjub päris hästi. Aga Veljo teeb ka enda autoga uurimustööd ja me oleme seal natukene avastanud ja mõnigi idee on siin välja käidud, et kaotame siin ühe klapi ära ja äkki saame ühe testi sõidu teha.
Emmi armatuuri all ja mõtlen, kuidas ma teen teda aeglasemaks. Ta sõitis nüüd viimast sõidus 9.7. Praegu vaatan siin logi. Mul on juba gaasipedaal terve tee 47%. Turbarõhk on maha tõmmatud, duty cycle maha tõmmatud. Alguses on piiratud, et jõud ei tuleks kohe, et tuleks vaikselt ja ta sõidab ikka kiiremini kui klassiindeks ja turvaindeks. Nii et mul on üks idee. Ma nüüd vahetan käiku ka varem. Et ei veaks käigukasti turbiini lukku, vaid jääks natuke rohkem loisema, nii nagu me vanasti tegime. Et see peaks teda siin 0,23 sekundit aeglisemaks tegema. Ja eks me kohe näe, oli abi või olnud. Nüüd hakkab siis kuningliku klassi viimased sõidud. Selja taga on siis näha juba, kes tuleb. Jonar Lükk ja Andres Arnover tulevad siis esimesena. Ja järgi tuleb siis Veljo, kes siis proovib, kas ta saab lõpuks ajakirja. Ja kas see käigukast nüüd ta toimib või ta toimi. Ma ei oska lubada, aga seal boksis nagu märgid näitas, et asi on natuke paranenud. Kohe vaatame, mis teeb. Kene oli parem ja midagi ta tegi, aga probleem on ikka kõva. Liikus parem kui vaatama, aga mitte eri. Aga valis ikka toonisõidud läbi. Mis nüüd saavad teha? Finisis sõitis ikka üle või? Aga meil tuleb veel kaks temasõiti, kui tahate võite neid ka vaadata. Aga siis lähme loomoodikust kohta. Tere hommikust, kolmas päev. Täna oli siis eliminaatorite päev. Peaks selguma siis võitjad, aga reaalsus on see teema, et sellise ilmaga vist võitjad ei selgitata välja. Et oleks tegemist ralli või ringraja autovõistlusega, siis oleks täiesti savi panas teised rehvid alla ja sõidetakse edasi. Aga kiirendussport on selline kahjuks natukene sõltuv sellest ilmast. Ja ootame veel mõned tunnid ja siis ilmselt tuleb koju minnast, ega see ilm korda ei lähe. Ma käisin seadistin lendavat vaipas, lendav vaip on rajal. No kui on lendav vaip, lendab vä? Oled sa kiirstuga kunagi kiiresti sõitada? Ei ole ju. Ma võtsin, et see võrdlus on umbes nii, et külmkapiga vasta kuradi tuult jooksmine või midagi. Aga omal on fun, see on oluline. Ongi oluline muidugi. Aga noh, loodame, et... Aga no, konkurent siis oled vä? 11.4 stabiilselt. Ja 60 jalga, no 1.6, 1.7, et 60 jalga on olegi paha tegelikult. Ei ole, lõpp on laaja, et ja. No see ongi see, et külmkapiga vasta tuult jooksmine. Jah, võll, aga järjekindel. No vedu sulle. Jaa, aitäh sulle ka. Ei ole lõbus. Ei ole lõbus.
räägi, sõitad alla ja alla. Me vaatame kevadeni näist. Aga võistus sai läbi kahjuks. Ühtegi triipu täna ei tehtud ja see pühapäev ei eliminaatoriteta ja kohad jagatakse siis ajasõitud alusel. Selles mõttes BMW-ga läks hästi. BMW sai ajasõitud alusel esimese koha punktid. Hyundail mitte nii hästi, sest Hyundail on tehnilised mured, mis tuleb siis järgmiseks võistlusse ära lahendada. Kollane Mustang. Ma ei tea, kuidas Illimaril läks, aga ta oli üsna tipus seal otsas oma aegadega. Ja teised muidugi ka. Nii et hoian pöialt, et järgmine võistlus siis vihma ei saja. Olge tublid!